accouchement. Que la mer soit sacrée à nos cris méchants, quand s'étalait partout l'onde triomphatrice, quand sa peau n'avait pas encore la cicatrice, du sol au corps solide où nous marchons séants. Ce globe énorme, gros du flux des océans, était le ventre rond d'une génératrice. Les continents futurs gonflaient cette matrice, ou durcissaient déjà leur squelette géant. Le liquide bourbier de la première vase leur fut comme le sang que la femme extravase pour faire à l'embryon une chair et des os. Si bien qu'enfin, au ras des flots tièdes et fauves, les rocs parurent hors de la poche des eaux, que ces fils monstrueux crevaient de leur front chauve. Les papillons. Papillons, oh papillons, restez au ras des sillons, tout au plus courez la brande. C'est assez pour vos ébats. Qu'allez-vous faire là-bas, tout petit sur la mer grande? Laissez-nous, des courageux, il faut bien voir d'autres jeux que ceux dont on a coutume. Quand on est lassé du miel, ne sais-tu pas que le fiel est doux par son amertume? Mais des fleurs pour vos repas, là-bas, vous n'en aurez pas. On n'en trouve que sur terre. Pauvre petit malheureux, vous mourrez le ventre creux, sur l'eau nue et solitaire. Oh, l'ennuyeux raisonneur, qui met sur notre bonheur l'éteignoir de vie morose. Ne vois-tu pas que ces prés liquides sont diaprés de lys, d'œillets et de roses? Papillon, vous êtes fous. Ces fleurs-là, m'entendez-vous, ce sont les vagues amères, où les rayons miroitants font éclore le printemps dans un jardin de chimères. Qu'importe si nous croyons aux fleurs de qui ces rayons dort la belle imposture, dût-on ne point les saisir, n'est-ce pas encore plaisir que d'en risquer l'aventure? Allez, vous avez raison, comme vous à l'horizon, mes vœux portent leur offrande. Poètes et papillons, partons en gai tourbillon, tout petit sur la mer grande. Les hirondelles de mer. La mer n'est plus terne, le soleil renaît, car voici le sterne et le martinet. Leurs pattes à peine se voient leurs flancs, leur dos est d'ébène et leur ventre blanc. Leur vol qui zigzague fuit capricieux du ras de la vague au plus haut des cieux. Et par ligne droite où vont s'allongeant, leurs ailes étroites semblent en y plongeant au bleu de l'espace, comme au vert des eaux, donner quand ils passent des coups de ciseaux. Couper, couper ferme est un geste sûr, le voile où s'enferme le timide azur. Couper de votre aile le brouillard dernier, où le printemps frêle reste casanier, afin qu'il soit brave, comme vous, oiseaux, coupez son entrave de vos noirs ciseaux. Au trou que vous faites, qu'il regarde un peu, sur la mer en fête, le soleil en feu, et qu'il apparaisse, délivré par vous, montrant la caresse de ses grands yeux fous.
la falaise en forteresse, blanche et rigide se dresse, et du haut de ses remparts, aux vagues, elle se raille, de vos escadrons épars, écrasés à ses murailles. En vain vous la menacez, de vos coups jamais lassés, de vos troupes toujours fraîches, la garnison pas à pas, vous laissant ouvrir vos brèches, recule et ne se rend pas. Parfois, doublant votre rage, va le tambour de l'orage, sonne le clairon du vent. Vous galopez d'une traite, au galop, 6 en avant, vous escaladez la crête. Les talus sont arrachés, des pans de sol, des rochers. La vieille se démantèle, et voici de toutes parts que s'émiettent devant elle les créneaux de ses remparts. Dans sa muraille éventrée, votre irrésistible entrée va, creuse, élargit son trou, bondit, massacre, renverse, brèche suprême par où il pleut des morts en averse. Mais ces cadavres croulant embarrassent vos élans, car la plage est toute pleine d'un monceau d'estropiés, où vos chevaux, hors d'haleine, s'abattent pris par les pieds. Et toujours la forteresse, blanche et rigide, se dresse, puisque sans peur ni remords, pour briser vos cavalcades, c'est avec ses propres morts qu'elle fait des barricades. Océano Nox. Dans le silence, le bateau dort, et bord sur bord, il se balance. Seul à l'avant, un petit mousse, d'une voix douce, siffle le vent. Au couchant pâle et violet, flotte un reflet, dernier de pâle. Sur les flots verts, par la soirée, rose et moirée, déjà couvert. Sa lueur joue comme un baiser, vient se poser sur une joue. Puis, brusquement, il fuit, s'efface, et sur la face du firmament. Dans l'ombre claire, on ne voit plus que le reflux crépusculaire. Les flots d'étain ont sous la brise la couleur grise des vieux étangs. Alors la veuve aux noirs cheveux se dit: je veux faire l'épreuve de mes écrins dans cette glace. Et la nuit place parmi ses crins, sous ses longs voiles aux plis dormants, les diamants de ses étoiles. Brume de midi. Ton silence vaut tes chansons, belle sirène. Tout s'est tu. L'air et l'eau sont d'un azur profond. Le regard aveuglé de lumière s'en vont, de l'or roux du soleil à l'or blanc de la reine. C'est midi, plein midi, l'heure lourde et sereine. Dans l'immobilité, la vie entière fond. Mais voici que là-bas se font et se défont des écharpes de brume indolente qui traînent. Tu m'apparais alors sous ce brouillard vermeil, vacante ivre d'amour, de vin et de sommeil. Cette brume est la fleur de ton corps exhalé, sueur qui s'évapore en effluves ardents.
voluptueuse haleine embaumée et salée, qu'hume le soleil, la bouche sur tes dents. Le jardin vivant, la mer mystérieuse et pleine d'épouvante, à des bosquets fleuris où chantent les couleurs, la mer énorme, atroce et tragique à des fleurs, fleurs folles, fleurs vivantes, fleurs étranges ayant pour humus le rocher, mais on voit se mouvoir leurs mains, s'ouvrir leur bouche, et celles-ci frémir quand une algue les touche, et celle-là marcher. Fleurs étranges, la bête et la fleur sont confuses. Quel grain ou quel baiser vous sème dans ces champs, campanulaires dont les fruits se détachant deviennent des méduses. Voici la pénatule au vaporeux dessin, plume d'autruche, la chenille aux loturies, l'étoile aux 5 rayons de la rouge astérie, le marron de l'oursin, l'anémone en un creux crispe ses tentacules, gros bouton de cactus en lui-même rentrant, par tas, c'est un parterre étalé comme un grand tapis de renoncules. La méandrine est un cerveau plein de festons, l'explanaire une coupe épainie, et l'astrée, aux fossettes sans ombre, est une chair bistrée, cousue en capiton. Le nullipore rose et que l'ombre safrane s'agrippe aux éventails jaunes, lilas, moirés, des gorgones dont les rameaux sont ajourés, comme du filigrane. À ces arbres de pierre accrochant leurs trésors, les escarres en brun, les flustres, les patelles, entrelacent les fils, des tulles, des dentelles, des pourpres et des ors. Combien d'autres, œillets, jasmin, roses trémières, aux douceurs de velours, aux éclats de métal, qui font du noir abîme un ciel oriental, tout vibrant de lumière. Et pour que rien ne manque à ce vivant jardin, à travers ces massifs, ces gazons, ces corbeilles, voici des papillons et voici des abeilles qui voltigent soudain. Voici, pour remplacer le soleil qu'ils réclament, tous les phosphorescents éclairant ces couleurs, et leur vol radieux porte de fleur en fleur, comme un baiser de flamme. Pantomime, ô souvenir, souffleur de bulles, qui me dira pourquoi ce soir, la plage où je viens de m'asseoir me fait songer aux funambules. Pourquoi devant l'immensité, mystérieuse et colossale, ne penser qu'à l'étroite salle où grouille le peuple excité. Seul en face de la nature, j'ai beau faire, je ne vois rien que le vieux tréteau faubourien dont je sens l'odeur de friture. Là-bas, au bout de l'horizon, où le soleil vient de descendre, ce rocher ressemble à Cassandre, le dos voûté, le chef grisou. Ton murmure, ô mer qui déferle, me paraît le froufrou coquin de Colombine en casaquin, secouant son tuile et ses perles. Harlequin mobile et changeant, va bondir hors de la coulisse. Là, c'est ce nuage qui glisse, pailleté d'écailles d'argent. Cassandre, courbée sur sa canne, les guette, tout noir dans la nuit, tandis que furtif et sans bruit, près d'un portrait pierreux ricane. Paf, coup de pied dans le flanc. Pouf,
Cassandre en pleine poitrine reçoit un coup fin de farine qui de tout noir le fait tout blanc. Et soudain, crevant l'ombre brune, s'épanouit au des cieux le grand rire silencieux du Pierrot qu'on nomme la lune. Aquarium à marée basse. Un puits dans la roche où lui, le soleil, j'approche sans bruit. Ridicule espace, pourtant, l'être y vit, rapace, luttant. L'algue au bras sans nombre, vert, roux, y creuse en son ombre des trous où mollusques, plantes, poissons font en pullulante moisson. Voir que son abîme amer est grand dans l'infime, ô mer. Rien que dans ce vague endroit, dans un pli de vagues étroit, ô mer féconde, voici, en une seconde, saisi, le net et fidèle tableau, vu sous la rondelle de l'eau, galets de coquilles couverts, bigorneaux et quilles des vers, anémones aux belles couleurs, méduses en ombelles des fleurs, qui dressent leur tête ainsi que des bêtes, bêtes aussi. Plus haut, les crevettes nageant croisent leurs navettes d'argent. Dans l'or de la flaque, au fond, un sol en plaque se fond. Le long de la rampe, au bord, un concre qui rampe se tord. Deux crabes voraces au mur heurtent leur cuirasse d'azur. Devant leur vacarme, trois plaies trouvent ces gendarmes fort laids. Et de la bagarre pendant qu'un Bernard se gare, prudent, et sous l'onde bleue en feu, s'en vont la queue, le. Batailleur de nuit, nuit et tempête, au fond du gouffre en entonnoir, le flot, le vent, le roc, des remous, des décombres, pêle-mêle incessant, tout n'est que bruit et combre, on ne distingue rien, tant le chaos est noir. Attendez, regardez, ombre et bruit quelconque se précise, je vois un tas de combattants. Les ombres sont des corps, les bruits parlent, j'entends le tambour des galets, la trompette des conques. Bataille, assaut, clameur, roulement de sabots, voici toute une ligne au galop qui se cabre. Dans les ténèbres luit l'éclair pâle du sabre, qui s'éteint brusquement sous des chairs en lambeaux. Voici des chars de guerre au fracas de ferraille, montés par des archers tout debout sur leurs bancs. Voici leur large faux traînant en long ruban, des loques de peau blême et de vertes entrailles. Voici des fantassins en épais bataillons, hérissés comme un mur de piques et d'épées, où les poitrails ouverts, les faces coupées, au fil de l'acier froid, ces franges en haillons. Et jusqu'au jour ce fut ainsi, nuit et tempête, au fond tourbillonnant du gouffre en entonnoir. Le flot, le vent, le roc luttèrent dans le noir, aux sanglots du tambour, aux cris de la trompette. Et lorsque vint l'aurore, après que le reflux eut tout emporté, bruit et spectre de l'orage, la bataille acharnée avait si bien fait rage que, vaincu ou vainqueur,
aucun ne restait plus. Mais leur mémoire encore couvrait la plage entière, d'énormes blocs épars où perchaient des corbeaux. De tous ces guerriers morts figuraient les tombeaux, et leurs champs de bataille étaient leurs cimetières. L'un près de l'autre, seuls, à l'écart, deux rochers, fauves et reluisants, arrondissaient leur dôme, et c'était le dieu roi de ces peuples fantômes, héros trop grands pour être ensevelis couchés, qu'on avait mis à part dans un lieu solitaire, enterré tout debout, le front vers l'infini, qui montre toujours le globe d'or bruni de leur casque géant dressé hors de la terre. Brise de terre. Tous les gens de Paris sont partis. Les flots et l'écume qui moutonnent ne font plus en esclaves gentils le travail grotesque et monotone de baigner ces hideux ouistiti. La plage est à toi, brise d'automne. Doucement, en son clair et lointain, tu flûtes tes chants et tes murmures qui se sont parfumés dans les teints, dans les foins tondus, dans les ramures et dans les frais sentiers clandestins, fleuris de baisers, saignant de murs. Souffle bien sur les flots reposés la tiède langueur de tes paresses. Souffle-leur cette odeur de baisers où s'endort le cri de leur détresse. Souffle bien sur les flots apaisés de salines en fleurs qui les caressent. Souffle encore de salines du vent qui vient des coteaux et de la plaine. Souffle encore, car la mer bien souvent, contre nous laideur d'orage est pleine. Toi qui sais la croiser en rêvant, souffle-lui ton âme, ô deux salines. Tu calmis de salines des champs, la vague en courroux qui déblatère. Tu lui fais oublier les méchants qui troublaient sa rive solitaire, et la paix se conclut par tes chants, la paix de la mer avec la terre. Mackerel Sky, Mackerel Sky, plaît-il. Mackerel Sky est digne, sans ajouter un mot, du doigt il me fit signe de regarder au ciel s'il n'avait pas raison. Les nuages nacrés traînaient à l'horizon. Rose et lilas, plus haut, vaguant dans l'étendue, flottait une vapeur d'émeraude fondue, rayant trait plus noir de bandes de saphir. C'est vrai, l'expression anglaise est à ravir. Mackerel Sky, aussi, soit dit sans le déplaire. Mais depuis lors, je pense à toi, grave insulaire. Toutes les fois qu'au ciel je revois trait pour trait, le maquereau géant que ton doigt m'y montrait. Les phares. Le soleil dans les flots a noyé son tison, comme un brûlot lancé d'abord en émissaire. Et voici qu'à sa suite, au vent qui les lacère, les voiles de la nuit s'enflent sur l'horizon. Elle approche, grandit, sans bas, sans trahison, cette flotte, de l'ombre au vaisseau de corsaire, et pas à pas,
sans bruit, le cercle se resserre. Contre la côte étreinte, en ce mur de prison. Mais les phares sont là pour chasser les pirates. Ils éclairent soudain sa marche scélérate, accrochent leur grappin lumineux à son bord. Et leur blanc pavillon au pavillon funèbre riposte, cependant que par chaque sabord, le sol crachant ses feux mitraille les ténèbres. Nuagerie. Les nuages là-haut vont rêvant, pas de vent. Nul rayon n'y met son coloris. On dirait une bande d'oiseaux dans les eaux, mirant leur gros ventre en velours gris. Les nuages là-haut vont planant. Maintenant, la brise ébouriffe leur poitrail, où les raies du soleil découvert ont ouvert des blessures d'or et de corail. Les nuages là-haut vont mourant, car plus grand, sous la dent féroce qui les mord, s'élargit le grand trou peu à peu, tout en feu, par où fuit le sang et vient la mort. Les nuages là-haut vont crevant, et le vent les jette à la mer qui se ternit. On dirait une bande d'oiseaux dans les eaux, plongeant pour mourir où fut leur nid. Floréal. Des fleurs, des fleurs, des fleurs, des fleurs, des fleurs de toutes les couleurs, innombrables, grosses, petites, à plein regard, à pleine main, œillets roses, genêts, jasmin, lilas et clématite, des fleurs qui pleuvent par ruisseaux, des fleurs s'écroulant en monceaux, qui font se crever les corbeilles, des fleurs à parer tous les seins, des fleurs à saouler les essaims, de toutes les abeilles, des fleurs, des fleurs, des fleurs, des fleurs, les plus fous y trouvent les leurs, c'est leur rêve qui les colore, et tout cela dans un jardin qui s'est épanoui soudain, comme il venait d'éclore. C'est un jardin tout grand ouvert, au gazon toujours frais et vert, le jardin de la mer fleurie, où l'aube en robe de satin fait sous ses pas chaque matin naître cette féerie, où vient à son tour chaque soir, en robe de velours s'asseoir, le couchant semeur de prestige. Jardin au sol miraculeux, où poussent des dahlias bleus et des roses sans tige. Jardin au trésor indulgent, où les songeurs, les pauvres gens, le marin triste et solitaire, tous les gueux, tous les malchanceux, font des bouquets plus beaux que ceux qu'on cueille sur la terre. Jardin de l'aube et du couchant, dont jamais sous l'hiver méchant ne meurt la couronne fanée. Jardin du printemps idéal, où l'on voit 2 fois Floréal dans la même journée. La fête du feu. C'est la fête du feu. Sur l'eau même il est Dieu. Aucun souffle venteur n'en rafraîchit les fluves. Le soleil le vomit à flot, comme un Vésuve, qui de ses laves d'or couvre tout peu à peu. Le ciel semble du soufre ardent qui flambe bleu. La mer, plate, immobile, où pèse un air d'étuve, et de l'argent fondu fumant dans une cuve. L'eau ne paraît plus d'eau,
c'est la fête du feu. C'est la fête du feu jusque dans les ténèbres. La nuit le roule en vain sous ses voiles funèbres. Les flots, aidés du vent, tâchent de le noyer. Invincible, le Dieu ne veut pas rendre l'âme. Il lutte, et, devenus eux-mêmes son foyer, les flots phosphorescents sont écaillés de flammes. En septembre, ciel roux, ciel de septembre, de la pourpre et de l'ambre fondue en ton brouillé, draperie ondulante où le soleil se plante comme un vieux chlorier, flot teinté d'améthyste, écume en baptiste ou léger falbala, horizon de nuée vaguement remué en vaporeux lilas, falaises jaunissantes, des murs dans les sentes, du chaume dans les champs, aux flaques des ornières, en lueur prisonnière, le cuivre des couchants. Aucun cri dans l'espace, nulle barque qui passe, pas d'oiseaux au buisson, ni de gens sur l'éteule, et la couleur est seule à chanter ses chansons. Apaisement, silence, la brise ne balance que le bruit endormant de la mer qui chantonne. Ciel de miel, ciel d'automne, silence, apaisement. Ventose. Hop, hop, en avant, au large, en tumultueux galop. Hop, voici venir la charge. Hop, hop, la charge des flots. Où vont-ils? Hop, hop, qu'importe. Ils vont, la crinière au vent. Une orage les emporte. Au large, hop, en avant. Ils vont, sans ordre, par troupes, qui pêle-mêle leurs bonds. Les poitrails heurtant les croupes, les saillissent. Furibonds. Ils vont, les naseaux en fièvre, cabrés, ronflants, hennissants. Hop, ils vont, l'écume aux lèvres, hop, hop, l'œil phosphorescent. Ils vont, hop, charge macabre, qui charge son savoir haut. Hop, hop, tout un rang se cabre, puis s'engloutit dans un trou. Hop, hop, la mer est jonchée de cadavres pantelons, où l'ardente chevauchée précipite ses élans. Ils vont, hop, les lames vertes, s'éparpillant par lambeaux, ont l'air d'entrailles ouvertes, que dévident leurs sabots. Hop, ils sont fous, ils sont ivres, encore, hop, des pieds et des dents, hop, hop, en avant, les cuivres poussent des appels stridents. Hop, hop, en avant, au large. Ils sont ivres, ils sont fous. Hop, entendez-vous? La charge sonne, sonne. Entendez-vous? Hop, hop. Leur course s'effare. Hop. Ils vont encore perdus. Hop, hop. Là-haut, la fanfare sonne. Avez-vous entendu? Hop. Ce qui gonfle leur rage, c'est la charge qu'en passant, les sorcières de la rage sonnent d'un accent perçant. Hop, hop, les vieilles farouches, avec des gestes hideux, en sonnant en pleine bouche, gambadent au-dessus d'eux. On voit flotter par les nus les fouets de leurs cheveux blancs, et de leurs mamelles nues, les bouclaques sur leurs flancs. Hop, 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 quand
l'une éclate de rire, c'est un éclair. Hop, c'est leur sexe écarlate qui béant saigne dans l'air. Hop, hop, ce rouge s'éclipse, tout s'éteint. Le gouffre noir, en bixin d'apocalypse, élargit son entonnoir. Il en pleut des cris funèbres, des plaintes, des hurlements, du tonnerre et des ténèbres, au chaos des éléments. Et dans cette ombre inconnue, on ne voit plus que les flots, dont la horde continue ses effroyables galops. Et dans la clameur compacte, au fracas tonitruant, que fait cette cataracte, sur soi-même se ruant. On entend les vieilles gueuses voler comme des oiseaux, en sarabande fougueuse, où cliquettent tous leurs os. Cependant que la tempête, pour animer ses démons, leur souffle dans sa trompette tout le vent de ses poumons. Les corbeaux. Le mont, la plaine ont leurs corbeaux. À la mer, ce champ de bataille, dont tous les flots sont des tombeaux. La mer, les voulant à sa taille, plus noir, plus lugubre, plus beau, plus grand. La mer et ses corbeaux. Arrière-garde de l'orage, il arrive dans le ciel gris, en tournoyant, quand un naufrage, couvrant la plage de débris, leur a préparé de l'ouvrage à ces croque-morts de l'orage. Pesant, majestueux, le vol de leurs larges ailes funèbres tombe en spirale au ras du sol, comme une trombe de ténèbres. Et là, le chef droit sur le col, ils arrêtent d'un coup leur vol. Allez voir ainsi par la grève, debout, l'œil fixé sur les eaux, ils donnent l'illusion brève que ce n'est plus là des oiseaux, mais des philosophes qu'un rêve immobilise sur la grève. Un pas grave et sacerdotal, d'une allure de patriarche, sans secousse ni saut brutal, bientôt ils se mettent en marche. On dirait que d'un piédestal, chacun descend, sacerdotal. Ils vont très lents, et quand des choses accrochent leurs yeux en passant, pour les voir ils prennent des pauses, pédantesques, puis croissant, en savants hérissés de glose, ils se disent entre eux des choses. Ils ont le verbe caverneux, tels des sibyes et des mages, dénouant les mystiques nœuds d'un problème et rendant hommage à l'oracle qui parle en eux, comme en un temple caverneux. Mais dès qu'ils voient une charogne, bonsoir tenue et gravité, leur marche danse, leur voix grogne, l'équilibre désorbité, l'aile battante en bras d'ivrogne, ils s'affalent sur la charogne. C'est leur paradis là-dedans, le clou de leur bec, droit à la serre, ces haillons visqueux et pendants, qu'ils éparpillent de la serre, avec des cris brefs et stridents, ceux-ci dessus, ceux-là dedans. De pourriture ils font ribote, parmi la saignée et les vers, ça rit, ça braille, ça jabote. Dans les jeux épais, noirs et verts, ça patauge jusqu'à mi-botte, les croque-morts sont en ribote. Car ils la boivent, les corbeaux, cette chair flasque et corrompue, ils l'ingurgitent par lambeaux. Plus c'est liquide et plus c'est pu, mieux ils en gonflent leur jabot, la carne et le vin des corbeaux. Las de manger et las de boire, s'ils croissent alors, leur voix chante en ton creux de bassinoire, sinistre et comique à la fois, un requiem blasphématoire, requiem sur un air à boire. Enfin, repus, comme s'en vont, des goinfres à la panse pleine, qui se sont empiffrés à fond et qui sont gavés, hors d'haleine, si lourds qu'ils en ont l'air profond. Enfin, solennels, ils s'en vont.
Et ces vivantes sépultures, prenant par le ciel leur ébat, ils semblent les noires montures de sorciers qui dans les sabbats vont avec d'infâmes postures forniquer sur des sépultures. Effet de neige. Dans la mer au bleu plombé, le ciel blafard est tombé. Aucun vent, même une plume ne se tiendrait pas en l'air. Et pas un seul rayon clair, sur tous ces gris ne s'allume. Soudain plane en voltigeant, comme un papillon d'argent, l'envergure grande ouverte. Cet argent sur ses étangs réveille les tons éteints de l'eau qui redevient verte. Après lui d'autres, longs, lourds, au corset de blanc velours, aux ailes d'hermine blanche. 1, 100, 1000, millions, tourbillons de papillons, papillons en avalanche. C'est la neige doucement qui croule du firmament. Elle y dormait paresseuse sur le nid qu'elle couvait, et son bruit, son fin duvet, descendant l'onde mousseuse. Les flocons mêlant leurs nœuds font le ciel jaune et la nuit. Mais la mer est purpurine et scintille par-dessous, comme de l'éclat dissous, jaillit d'une aube marine. Ténébreux est le plafond, mais en bas l'ombre se fond, au feu de ces tourbes étranges, d'où la lumière à présent monte et fuse en s'irisant sur ce coton qui s'effrange. Quel jour bizarre, on dirait qu'on est au pays secret, inconnu même des reines, où les fleuves sans chaleur colorent seule la pâleur des nuits hyperboréennes. Dans l'air obscur et glacé, voici qu'un vol a passé, oiseau du nord, lume, grèbe, dont les bras battant les flancs, sèment tous ces œillets blancs, cueillis dans les blancs érèbes. Oui, c'est le pôle, on s'y croit, l'enfer sombre, l'enfer froid, aux aurores magnétiques, l'enfer blême où l'on attend les banquises qu'attend leur défilé fantastique. Car sous ce voile épaissi, il semble qu'on voit aussi, comme aux horizons polaires, voguer sur l'écran des cieux, les glaçons silencieux, en flotte crépusculaire. Mouette, gris et goéland. Mouette, gris et goéland, mêlent leurs cris et leurs élans. Leur vol fou qui passe et repasse, tant comme un filet dans l'espace. Mouette, goéland et gris mettent leurs élans et leurs cris. Parmi les mailles embrouillées, grincent des navettes rouillées. Mouette, gris et goéland mêlent leurs cris et leurs élans. Ces navettes à l'acier mince, c'est leur voix aiguë qui grince. Mouette, goéland et gris mêlent leurs élans et leurs cris. On voit luire en l'air dans les mailles des ors, des nacres, des écailles. Mouette, gris et goéland mêlent leurs cris et leurs élans. C'est un poisson que l'un attrape et qu'au passage un autre happe. Mouette, goéland et gris mettent leurs élans et leurs cris. Voilà, oh, du cœur à l'ouvrage, la mer grossit, proche est l'orage. Mouette, gris et goéland, doublent leurs cris et leurs élans. Mais soudain, clamant la tempête, le pétrel noir au loin trompette. Mouette, goéland et gris, brisent leurs élans et leurs cris. Vite, vers leur grotte fidèle,
il retourne à tire-d'aile. Mouettes, gris et goélands, rentrent leurs cris et leurs élans. Lui, sa clameur stridente augmente, quand vient ce roi de la tourmente. Mouettes, goélands et gris, non plus d'élan, non plus de cris. Les pétrels, sur les landes désolées, avant-coureurs d'ouragan, passent en brusque volée, des souffles extravagants, où les feuilles envolées dansent des farandolées, en caprices zigzagants. Des teints gris, la mer se broche, au fond rentre le poisson, l'oiseau retourne à sa roche. Une lueur de glaçons, aux crêtes des flots s'accroche, et partout de proche en proche court un étrange frisson. Tout à coup, un grand silence, plus rien au vert promenoir, dans l'azur un fer de lance creuse un sinistre entonnoir. Le pétrel alors s'élance, crie, un moment se balance, puis cingle droit au trou noir. Seul dans l'étendue immense, il aime à humer ce vent, il en a l'accoutumance, il l'appelle en le bravant. Et la bataille commence, entre l'orage en démence, et lui qui vole au devant. L'orage comme une boule, le roule sans le saisir. Dans ses doigts il glisse, il coule, il passe, il joue à loisir. Et de la céleste houle, d'espace, d'air, il se saoule, le bec claquant de plaisir. Ô pétrel, loin du rivage, où nous gisons dans la paix, loin de ce lâche esclavage, loin de ce sommeil épais, nous que le repos ravage, emporte-nous donc, sauvage, qui d'ouragan te repaît. À ton âme fraternelle vont nos âmes de démons, nous nous sentons vivre en elles. Ô farouche, nous t'aimons, il faut à nos cœurs ton aile, l'éclair à notre prunelle, et la rage à nos poumons. Une vague. Le temps de compter jusqu'à 20, et voici, net sur ma prunelle, gravé profondément en elle, ce que d'une vague il advint. Le flux remontait vers la terre, il ventait serré du suroît. J'observais, immobile et droit, du haut d'un rocher solitaire, et tous ses aspects épiés, rien là ne me distrayant d'elle. J'en eus l'impression fidèle, de l'horizon jusqu'à mes pieds. D'abord, un frisson sur la plaine, de satin vert au reflet bleu, puis un grand pli, large, onduleux, que par-dessous gonfle une haleine. Ensuite, une barre d'acier, rectiligne et raide d'arête. Après, un mont à blanche crête, comme une Alpe avec son glacier. Soudain, quand de terre elle approche, c'est un monstre au gosier béant, dont les mâchoires de géants vont broyer d'un seul coup ma roche. Non, il s'aplatit, étalé, tel un linge mouillé qu'on plaque, et la moitié retombe en flaque, avec un gargouillis râlé. Mais l'autre, élastique, s'enlève, comme sur ce qu'est un serpent, tout à coup, long, aigu, coupant, rigide, noir, surgit un glaive. C'est un panache, et brin à brin, le vent prend sa plume envolée, qu'il change en averse salée,
dans l'air embrumé de poudre. Hallucination, mensonge, non pas objet réel éclair, image passant en éclair, dans la rapidité d'un songe. Ainsi naquit, vécu, devint et mourut, strictement noté, cette vague au corps de protée, le temps de compter jusqu'à 20. Le dernier océan. Pour immense qu'il soit, l'océan diminue, car la force par quoi notre globe a durci, lente et sûre, le fait se contracter aussi, pendant qu'il s'évapore en brume vers la nuit. À toujours s'exhaler, son âme s'exténue, et son corps se condense à la longue épaissie. Jadis ce vert manteau couvrait tout, et voici que bientôt l'on verra la terre à moitié nue. Puis viendra l'heure où vieille, édentée sans crin, elle n'en aura plus qu'un haillon sur les reins. Un lambeau d'océan, lourd, gras, frangé de crasse. Et dans le sale ourlet de ce pagne visqueux, grouilleront les derniers survivants de ma race, comme des poux collés à la loque d'un gueux.